Ma oa c'hoazh Loeiz eus ar Seg o chom e Saint-Germain, ha daou bet kuitaet ar gêr hag ar c'hastell gant ar roue hag an noblañsoù hag al leizh. Hag ya, setu. Ya, setu. Ya, nag a roudoù o deus lezet war o lerc'h ar roueed e Bro-C'hall memes tra. Krouet e oa bet da vat ar gêr en unnekvet kantved gant Robert, gant ar roue Robert Le Pieux, da lâret eo pell zo, hag da gentañ oa ket bet savet ur c'hastell, e oa bet savet ur manati bihan. Hag en ur frankizenn, dans une clairière, barzh e galleg, dans une trouée dans la forêt. Ha ur ger kozh a zo evit lârout un trouée dans la forêt, une laie. Blam da se eo bet eo bet anvet Saint-Germain-en-Laye. Laye, une trouée dans la forêt. Lec'h ma bet oa bet savet ar manati. Tro-dro 1120 eo bet savet ar c'hastell kentañ gant Loeiz C'hwec'h, Louis le Gros, evit difenn kornôg Pariz. Ya, ar c'hastell zo bet savet amañ, unan e plas egile, hag met ar tout ar c'hastilli a zo bet savet zo bet savet gant roueed Bro-C'hall. Da gentañ evit difenn kornôg Pariz, ha da c'houde evit bevañ, evit kaout plijadur, 'blam e oa ur c'hoad e-kichen, evit mont da chaseal, 'blam e oa ur bern jiboez. Jiboez e-leizh a oa er c'hoad hag roueed Bro-C'hall a zeue da Saint-Germain evit kaout plijadur, evit kaout diduamanchoù. Savet e oa bet ur chapel ivez gant Sant Loeiz e 1230. Ar c'hastell zo bet savet, da gentañ e oa bet savet ur c'hastell kreñv hag distrujet eo bet penn-da-benn e-kerzh ar brezel Kant Vloaz. Adsavet eo bet gant hag distrujet adarre hag ar c'hastell a welomp bremañ eo ar c'hastell a zo bet savet gant Frañsez Kentañ, François Ier, e 1539. N'eo ket anavezet kalz met Saint-Germain zo bet ivez ur palez, ur c'hastell a-bouez evit Loeiz Pevarzek. A-raok ma oa bet savet Versailhez eo bet annez kentañ la première demeure Loeiz Pevarzek. Hag Loeiz Pevarzek zo bet e Saint-Germain da vare la Fronde pa oa savet a-eneptañ penaos 'ta noblañsoù uhel Bro-C'hall. Hag al lez hag ar roue, al lez la cour, a veve e Saint-Germain marteze 'pad aet an ar bloaz met alies memes tra betek ma oa bet savet Versailhez, da lâret eo betek 1682. Ha daou dez kuitaet ar gêr gant ar roue, ar roue hag an noblañsoù ha neuze aet ar gêr war an diskar un tamm. Ne oa ket ken meurdezus ar vuhez e Saint-Germain hag neuze bon oa aet un tamm war an diskar hag ar c'hastell oa kazimant kouezhet en e boull penaos en naontekvet kantved hag renevezet eo bet penn-da-benn gant Napoleon III hag deuet da vezañ mirdi an Henamzer, Henamzer al Gelted, le musée des antiquités celtiques et gallo-romaines. Ha bon, un nebeud gerioù diwar-benn ar c'hastell. Bon, pezh 'm eus lâret tuchantik, savet eo bet ar c'hastell kentañ e 1122 gant Loeiz C'hwec'h an Teo, Louis VI le Gros, ha savet ar chapel gant Sant Loeiz e 1230. Hag bon, meur a wech eo bet distrujet ar c'hastell, kastell ar Grennamzer. Distrujet eo bet da gentañ penn-da-benn e 1346 e-kerzh ar brezel Kant Vloaz. Adsavet da c'houde gant Charlez Pemp ar Fur, Charles V le Sage, hag adsavet ur c'hastell etre er pevarzek kantved, hag distrujet ar kastell ar Grennamzer ur wech adarre, ha savet ar c'hastell a-vremañ, hag a zo hini savet gant Frañsez Kentañ, François Ier. Ne chom kazi netra deus kastell ar Grennamzer, ne chom nemet ar stumm pemp korneg diazez an tour-meur, le donjon. Ne chom nemet an dra-se deus kastell ar Grennamzer. Savet gant Napoleon III, met ya, ar salamandr a zo ivez, ya, ar sourd, giz e vez lâret e brezhoneg, ya. Stumm an azginivelezh, da lâret eo Toue, an toennoù a zo giz mod Bro-Itali, da lâret eo toennoù plaen. N'eus ket toennoù penaos 'ta diribin, n'eus diribin ebet gant an toennoù. Terras, ya, terras, ya, setu. Hag bez eus ivez e galleg cordon de briques rouges. Pezh 'm eus troet me kordennoùigoù brikennoù ruz. Bon, mais deus ar c'hentañ, ya. Tourelle d'angle ronde. Tourelloù round er c'hornoù. En naontekvet e oa en ur stal fall-tre, neuze adsavet eo bet gant Napoleon III. Ne seblant ket kaout 500 vloaz ma peus c'hoant. Blam eo bet renevezet en naontekvet kantved e-giz, tamm e-giz, un tamm giz Kastell Pierrefonds. Gwelout a reomp mat eo bet adsavet blam eo e semblant bezañ nevez a-walc'h. A denn eus an endroiezh e Bro-C'hall. E galleg, la plus grande collection qui touche à l'archéologie en France. Hag an dastumadeg brasañ eus traoù ar ragistor, donc ar ragistor la, comment la préhistoire, er bed a-bezh. Setu. Hag bez eus ur bern salioù, ur sal evit pep mare, da lâret eo ur penn-kentañ an denelezh, da lâret eo da gentañ e welomp eskern pe karregadurioù pe fosil. Ha daoude e welomp bravigoù, armoù, podoù-pri, ur bern traoù a welomp, ya traoù a denn deus oad an arem, l'âge du bronze, oad an houarn, l'âge du fer, ha displegañ bez eus skritelloù ivez ha displegadennoù a-feson a vez ivez, ya talvezout a ra ar boan, ya. Hag ha bez eus penaos 'ta pezhioù hag a zo dibar da skouer la Dame de Brassempouy. La dame, ha petra eo la Dame de Brassempouy? Skeudenn kosañ dremm un den, c'est-à-dire l'image la plus ancienne d'un visage humain. Ya, setu. Hag a zo bihan tout. Ah ya, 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 n'eus ket soñj. Setu. Ya, setu nebeut traoù diwar-benn ar mirdi. Setu, echu eo ganin displegadurioù diwar-benn ar c'hastell. Neuze ar c'hastell zo penaos 'ta liammet kreñv gant istor ar roue. E oa ur c'hastell savet gant ar roue, evit ar roue, evit plijadur ha diduamanchoù ar roueed e Breizh, adalek an unnekvet kantved betek penaos an seitekvet kantved. Da c'houde eo bet savet Versailhez ha kuitaet al lez hag ar roue, kuitaet o deus penaos Saint-Germain. Ya, setu. Bon, bremañ ni zo vont da d'ober ur weladenn, d'ober un droiad e kêr ha da welout traoù all hag a zo dedennus ivez. Setu, bon, pa deomp. Dindan an terras e oa mougevioù, des grottes mougevioù, hag 'barzh ar mougevioù-se e oa ardivinkoù. E galleg, automate mu par un ingénieux système hydraulique figurant des scènes mythologiques. Bon, 'meus ket troet e brezhoneg, hag e brezhoneg, bon. Pedet e veze un nebeud tud gant ar roue da vont da welout abadennoù gant an ardivinkoù mekanik-se, hag e fin an abadennoù e veze douret tout an dud, e veze taolet dour war an dud gant an ardivinkoù. Ha evit ar roue da farsal, ya, ar roue n'oa c'hoant da farsal hag douret e dud an dud a oa bet pedet gantañ. Nann, evit plijadur ar roue, nann, oa ket... Gallout a rit dijoloet gant Aude, da lâret amañ, Hôtel de Soubise, prenet gant ar priñs Soubise e 1676. Ya, setu. Ha setu, ni zo vont da zebriñ amañ, ya. En un otel, mar plij, ya. Giz priñsed ha priñsezed gwechall-gozh. Setu, bon, ni zo vont da gregiñ gant an droiad e kêr, vraiment. Ya, setu, rue du Vieil Abreuvoir. N'hon eus ket graet kant metr evit kuitaat ar c'hastell dija. Emañ ez eus dirazomp daou otel savet gant noblañsoù uhel pe priñsed. Gwelout a rit, stumm ha stumm klasel. Hag ya, setu, niverenn 14. Da lâret eo, an An noblañsoù ha ar priñsed 'noa c'hoant bezañ tost d'ar roue, 'blam da kaout enorioù ha tout. Ha neuze, niverenn 14, talbenn-meur an Hôtel de Conti. Hag ar priñs de Conti 'noa bevet ennañ. Ha piv 'oa ar priñs de Conti? Piv 'oa ar priñs de Conti? Gwaz da Mademoiselle de Blois, merc'h da Loeiz XIV ha Louise de la Vallière. Gant dimezet gant ur merc'h da Loeiz XIV. Ya, setu. Ar roue a blije dezhañ ivez dispign arc'hant. Ya, savel ur c'hastell amañ, ur c'hastell ahont, ya. Setu niverenn 24, Hôtel de la Feuillade, un talbenn brav, setu, savet en triwec'hvet kantved. Hag tout an otelioù-se a zo penaos 'ta stumm klasel, ya, stil klasik. Deomp da welout an niverenn 23. Niverenn. En enor, en enor d'ar roue eo bet savet ar stal-se, non? Autant d'esprit. Perak? Temps précis zo. Dirak l'hôtel de Madame de Maintenon. Prenet ganti e penaos 1680. Hag Madame Maintenon a zo bet dimezet gant Loeiz XIV, a oa unan deus he mestrezed da gentañ hag a oa bet dimezet gant Loeiz XIV. Hag prenet e oa bet ganti pa oa gouarnerez, gouvernante, gouvernante bugale Loeiz XIV hag ar vestrezez a oa ar Rozi. E da lâret a oa promotion oa mar plij. Eh ya, bez e oa promotion canapé. Madame de Montespan, da lâret eo, gouarnerez e oa bugale Loeiz XIV ha Madame de Montespan. Setu, ah ya, met hag bez... Ah ya, marquise de Maintenon, ya. Ah non, n'eo ket skrivet, non, welan ket, gwir eo, souezhus eo, komprenan ket perak. Dirak ar 17 ancien hôtel de Guise. Hag piv oa, gant piv oa perennet an hotel-mañ? Gant an dug Herri Daou de Lorraine, gant Henri II de Lorraine. Setu. Setu atav, ben, ledan a-walc'h eo an hotel, ya, hag savet e seitekvet pe triwec'hvet kantved adarre, ya. Ya. Setu, bon, ni zo vont un tammig pelloc'h. Bugaligoù, un ti pompigoù e vo. Na pegen brav ar pompigoù en hotel e ya. Hag dindan ar porzh e chom roudoù deus ar Maison Dieu e chom ur chapel dindan ar porzh Ah ya? hag ur kavioù bolzet ya. Me n'on ket bet o welout. Setu pezh 'm eus lennet 'barzh ar guide de route. Ah ya. Ya, sañset. Ba kavioù bolzet, kav-voute. Ya, plijus ar Ah, Ya, ya. Ha souezhus war an dro, Ya, hein, souezhus war an dro. Kreiz-kêr, ouais. Ya, kreiz-kêr, ya, ar porzh e bise, deus ar roue. An an tiez all a zo bet savet a-us ar Ar bolzoù, ar Maison Dieu. Ya. Ah. Ben, ya, met n'ouzon ket, ya, sur war oa bras a-walc'h ar Maison Dieu. Mais n'ouzon ket, man. Pezh a ouzon-me, din emañ penaos 'ta ez eus ur chapel hag kavioù dindan ar porzh, ya. Met pelec'h oa ar savadurioù all, n'ouzon ket, ya. Ya, ya plijus e tle bezañ debriñ amañ. Ya, ya. Pa vez brav an amzer. Setu, mont distreiñ a reomp. Pendant d'ober. War an govelet, Bon, faire bon, changer. Ya, setu ar vro, yann ar vro. Ya, setu. Bon, ni zo vont da welout hôtel diwezhañ an droiad. Ha petra eo an anv Hôtel Rochefort. Montespan a wechmañ. Mont eus gwelet Madame de la Vallière, Madame de Maintenon, hag a wechmañ, trede mab Loeiz Pevarzek ha Madame de Montespan. Hag soñjit 'ta ar bugel-mañ a oa bet Grand Amiral de France da bemp bloaz. Eh, penaos 'ta promosionoù a oa da Ya, ya, c'house ya, pa, ya, ya. pa oa Ya, an ya. dud bezañ penaos 'ta mab d'ur roue a oa. Mat evit kaout promosionoù ha buan. Ya, setu. Neuze nag a ostelioù, a otelioù savet gant familh Loeiz Pevarzek, mui bras, gant tout e vestrezed hag e vugale. Savet gant Le Nôtre, da vare Loeiz Pevarzek. Hag savet gantañ ar park, m'emaon bremañ, hag ar petite terrasse hag hag ez aimp da welout. Ha daoust eo ar grande terrasse hag a zo ur bali hir a-us traoñienn ar Seine, etre ar c'hoad ha ar Seine, hag hag ar c'hoad. Ha tout an draoñ-se, ar park, ar petite terrasse, ar grande terrasse hag ar c'hoad a zo bet savet gant Le Nôtre. Ya. Enfin, adplantet gantañ er c'hoad ouzhpenn 5 million gwezenn. Ya, gant, plantet gant Le Nôtre. Ya, setu. 5 million, ya. Ya. Bon, setu nous zo vont war-zu traoñienn Seine.